Welcome to Bosan channel. Subscribe YouTube channel Toyspedia, banyak, Crayola.id. Mainan Toyspedia ini bisa dibeli di Toyspedia Official Store di blibli.com. Ini Crayola Scribble Scrubbie. Yuk kita unboxing sekarang. Wow, lucu banget. Yuk kita unboxing sekarang ya. Ini boxnya mau warnai blue. Bagus kan? Nah, box yang satunya aku warnain green. Nah, seru dan asik banget kan? Boxnya bisa disisirin juga loh. Crayola Scrubie. Yuk kita unboxing sekarang ya. Catnya warnain pink. Lucu banget kan? Punya warnain yellow. Nih lucu banget kan catnya? Warna pink and yellow. Bisa disisirin juga loh. Crayola Scrubie, cat and dog. Yuk kita warnai sekarang. Dognya aku warnain blue. Catnya aku warnain green. Sudah selesai warnainya. Sekarang kita sisir dulu yuk. Yolah Kreatif, hamster, and rabbit. Unboxing dulu yuk. Ini dia hamster and rabbit. Rabbitnya aku warnain purple. Hamsternya aku warnain orange. Cute banget kan hamsternya? Yuk sisir dulu hamster and rabbitnya. Crayola Ocean Pet Seashell Splash Set. Ayo kita unboxing sekarang juga ya. Wow, keren banget ini. Wow, ada slide-nya juga loh. Yuk kita warnain dulu. Ada kura-kura sama ikannya loh. Ini karangnya dimasukin. Sekarang waktunya berenang. Crayola Peculiar Pets Clubhouse. Oh, ada slide-nya juga, ada cerminnya juga loh. Oh, cute banget. Yuk kita main sekarang. Waktunya mandi. Asiknya. Sekarang main slide. Seru banget. Sekarang disisir dulu. Yuk buruan koleksi, kalian bisa beli di Toys Kingdom, Ion Mall, Toy City, dan juga Central. Tersedia juga di Marketplace, Shopee, JDID, Zalora, Tokopedia, Lazada, dan blibli.com. Setelah semua karakter diwarnai, dapat dicuci dan dibersihkan kembali, dan setelah itu bisa diwarnai kembali sesuai keinginan.